Күндү нэһилиэгин уонна Саха эрэриттэн Микрофон. Күндү Хайа. Күндү Малдьаҕартан Ханьааннаахтар эһи иннигитигэр турар Малдьаҕар аҕатын ууһун Хака эһэригэр тоһоҕото Малдьаҕар аҕатын ууһун 15 көлүөнэ ыччатабын. Бу төптөрүгүтэр баһаалыста. Бу Малдьаҕар аҕатын ууһа таҥараттан ыйаахта мэлдьи баар аҕа ууһа диэн. Хотору кэллэҕинэ кэпсиэҕим сөп. Маннык аһаран иһиэххэйин. Бириэмэбит кылгас. Бу буоллаҕына абаҕам киниттэн истибитим 1984 сыллаахха Малдьаҕар аҕатын ууһабыт диэни. Онтон дьэ маннык таһааран иһэн эрэ онтон дьэ Балдарын сүүрбэ кинигэтигэр Малдьаҕар аҕатын ууһа Баатараҕа баар диэн маннык кып-кыра иккис таракаалаах аахпытым. Ол онно суруйбутум. Онтон буллаан этиккин Попов Гаврил Васильевич историческай наука кандидата хантан ханнаахпытын диэн маннык күөх тастаах кинигэ баар. Ол онно суруйбут этэ. Хас улуус аайы Эллэй удьуордара буолбатах уустар баар эбиттэр. Боотурускай, Сыланнар, Чурапчылар, Бөтүҥнэр, Аммалар, Дьохсоҕоннор, Таатталар, Алаҕардар, Чурапчылар, атыттар уонна Мэҥэ улууһугар Баатара кыра туора биэс уус устара диэн ити суруйан хаалларбыт. Баатара былыргыта Малдьаҕар нэһилиэгэ эбит. Биһи улаана Мэҥэ улууһугар киирсибитим. Мэҥэ Хаҥалас урук икки улууска арахсар этэ. Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас диэн. Ити 1930 сыллаахха дылы. Ол онно Мэҥэ улууһугар 1720 сылларга туох Мэҥэ улууһугар Малдьаҕар аҕатын ууһа диэн итиннэ сурулла сылдьар. Моногарский диэн суруллар эбит. Онтон булааны ити ким Сэһэн Боло кинигэтигэр көрөбүт. Онно көрдөхпүтүнэ буоллаҕына туох диэн Кустаах Баатыр диэн биһи улахан бухатыыр бар. Биллэ били туох нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ. Онно буллаҕына кини туох диэн суруйар. Кустаах Баатыр Баатара Хаҥалас диир. Ол аата биһи бу хаҥаластары кытта хайаан да туора биирдээхпитин баһаарар тыл буолла да. Онтон иккис тылы этиэхпин этэбин бу первый Малдьаҕар сиригэр Дэрин үрэх баар дии. Оруобуна мин төрүттэрим сирдэригэр эмиэ кыылга сүүбэтэ таха километр уһуннаах Дэрин үрэх диэн бар. Ол аата Багдарыын сирбэтэринэн сирдэр ааттара баар буоллахтарына кинилэр туох эрэ Маннык истиҥ сыһыаннаах буолаллар диэн. Ол үөһэ таһааран Бу Баатара нэһилиэгэр Малдьаҕар аҕатын ууһа хайдах олорор туга. Ити Сыымах бөһүөлэгэ турар, онтон ол аллара турар точка аҕам алааһа диэн. Лэбийэ күөлэ, бары билэбит диэн. Анастасия Николаевна Варламова айбыт ырыата таайдарыгар ол Анастасия Варламова быйыл 75 сааһын туолбута. Уонна ити барыта биһи туохтарбыт. Баатара нэһилиэгин территорията ол Малдьаҕар аҕатын ууһа ол итинник уһуннук олорбут. Ону үөһэ таһаарбыттара. Онтон дьэ бу биһи төрүттэр Поповтар төрүччүлэрин буллаҕына Ити убайбыт Федор Кузьмич Попов дьоруой буолбутун кэнниттэн били хасыһаммыт оҥоһуллубут төрүччү. Ол тарбахта диэн хаама биһи төрүппүт. Ити Дыгыны кытта хаасты буолуо диэн мин сабаҕалыыбын. Кини уонна онтон Кудаҕай диэн кэлэр нолуок төлөөбүт дьоннор. Онтон биһиэхэ буолла ити Василий Попов баям, ол кини буоллаҕына түөрт уоллаах. Онтон ол биир өттө буоллаҕына Федор Кузьмич Попов туга ити Сэмэн, Сергей, Антон, Кузьма, онтон ити Хонтуска Михаил Данилов Лампадис, Иван, ити Конон, Конон Петрович Петр Кононович мин аҕам, онтон ити барыта мин эһэлэрим. Таһааран Онтон бу ити ким саха биир уустара диэн маҥан үөһүннээх Тумус Михайлаах суруйбут кинигэлэр баар. Онно кинилэр Малдьаҕар диэн былыргы Сахара билиитигэр тылтан турар өйдөбүл диэҥҥэ хайаабыттар. Мэлдьи аҕа аар. Мэлдьи диэн аҕа. Аар таҥарыллыытыгар барытыгар этиллэр маддьаҕар. Мэлдьи диэн куруук баар кургуом. Онтон аҕа диэн тээтэ. Манна буолла аар диэн таҥара. Ол иһин буоллаҕына сакараал аныгы тылга таһаарынга буоллаҕына таҥараттан ыйаахтаах мэлдьи баар аҕа ууһа буолар диэн. Малдьаҕары инньэ диэн хайаабыт эбит. Онтон ити аттыбытар олорор мэлдьэхсилэр эмиэ биһигиттэн сыдьааннаахтар дигинэ укаманы пока мин курдук мин кытта хаасты уолаттар олор билиммэттэр. Онтон ити манна аллара көрөбүт. Манна үөһэ таҥастыбыттара. Бу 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 үкэр бөҕө уонна уонна Кустаах Баатыр бу баты ким кинигэлэрэ тэһэн буолан кинигэтэ киирэ сылдьаллар. Манна эмиэ итиннэ булаан аны туран былыргы былыргы кыргыз үйэтигэр Саадахтаах диэн били үрэх баар биһиэхэ. Отон Саадахтаах диэн былыргыга били хайыыр дьоннор. Ну, сэлиһит туох. Кара бу Баатара нэһилиэгиттэн аҕа дойду сэриитигэр 154 киһи барбытыттан Берлиҥҥэ алта киһи тиийбитэ. Берлин куорат сэриилээһиҥҥэ. Биир уонна онлаана ким баар икки киһи Берлин чугастарыгар бу онтон Федор Кузьмич Попов 1994 сыллаахха бэс ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр Дьокуускайтан аттанар уонна буоллаҕына хорсун быһыыны 1944 сыллаахха алтынньы үс күнүгэр быйыл 80 сылын туолар хорсун быһыыны оҥорбута. Ол хорсун быһыыны оҥоруон иннигэр холуура мин, мин икки тугу маннык хайан аһам туох Кини хорсун быһыыны оҥоруон иннинэ Уус Алдан киһитэ Дмитрий Оллонов 39 сыллаахха Халгин Конго Монголияҕа Советский Союз дьоруойа түһэриллэр. Ону буллаана Жуков онно командующай, ол буллаана Жуков ылар хайа омугуй дии, онлаана дьонуну кини бурят то диэн ыйытар. Ону хака диэбитин ыланнар боевой кылы даҥы диэн биэрэллэр. Онтон иккис киһинэн буллаҕына аҕайа премьер аҕалабын. Иккис киһинэн буллаҕына Ким Ефремов диэн Илин Хаҥалас Лоонтуга киһитэ аҕыс тааҥканы оҥотор. Ол эмиэ дьоруой түһэриллэр, эмиэ дьыалата кыайан хайаабат. Онтон биһи түгэх өбүгэлэрбит күүстээх буол, Малдьаҕарда тумаа өбүгэлэрбит күүстээх буоланнар биһигинэн Хахаттан бастакы уонна соҕотох Советский Союз герой. Аҕа дойду сэриитин бириэмэтигэр. Иккис киһи буоллаҕына Николай Чечевской туохха аҕа дойду сэриитин геройствун оҥорор уонна укааһа таххата Ыам ыйын 30 күнүгэр 45 сыллаах таххар. Онон ото хоҕото гана буолар. Ити убайбыт буоллаана бүтэһигинэн буоллаана ити хаамай ити кыайыы 30 сылыгар ветераннарбыт онтон били дьоро кэннин баһасы киһи холбара сейчас ону кэпсиэм. Ол этимин онтон буллаана ол туга көмөлөр көмүскөлтөр оннук эбит онтон иккискэ буллаана Советскай дьоруойга бу 79 сыллааҕыта бу күннэргэ Баатараҕа Сахаттан бастакы дьоруой буолбутугар Баатара нэһилиэгэ олохтоохторо туох баан военнай налогу төлөөн туран 56 тыһыынчаны хомуйаллар. Ону онлаана этэллэр тааҥка тутутугар диэн. Ол тааҥка тутутугар хомуйбуттарыгар буоллаана ол тааҥка 56 тыһыынчаҕа холуура ол кэмҥэ 34 85 тааҥка заводка оҥоһуллар сыаната 130 тыһыынча. Көрүҥ, онтон була биһи биһэн алта тыһыынча. Мына ханна да докумены мин ити архивка да көрдүм, хаһыат былыргы туохтарын хайаатым Баатара хаччытыгар эбии хаччы биэрдибит диэн ханнык даҕаны биир да корреспондент биир да киһи суруйбатах. Онтон ону ол мин этэбинэ түгэх биһи өбүгэлэрбит күүстээх буоланнар кинилэр биһиэхэ көмөлөһөннөр ол биэһэн алта тыһыынча биэс тааҥканы ол аата 805 тыһыынча оннугар биэс тааҥка ол кини кини биэрбит биэһэн төрдүс гвардейскай танковай бригадатыгар Борис Николаевич Шапочков Советский Союз маршала бэйэтин хаччытынан 130 тыһыынчаны биэрэн бэйэтин аатынан тааҥка оҥотторор. Это бэйэтин аатынан бута Суворов диэн кини оҥотторбут тааҥката. Эмиэ ити туохха сылдьаллар. Буолланы бу уусаран айымньылар, манна бу Баатараҕа бу музей көстөр, бу атыыр тириитэ сайылыкпыт. Буоллаана 2012 сыллаахха ыһыахха оҥорбут пригласительный бу Федор Кузьмич ыһыаҕар. Ити туохтан маннык биир биир сайылыктан алта уордьаннаах киһи ол атыыр кирититтэн. Онон онтон били биһи былыр былыргыттан сэһэр истибиккитигэр махтал аныска олох үчүгэйдик көрсүөх. Малдьаҕар уон бэрэстэбиитэл буоларын туһутунан манна оскуолаҕа Сэбиэскэй Союз Геройа Попов тахсыбыт кинигэтин бэлэх уунабын. Оскуола директорын Григорий Сысоевичта 79-81 сылларга Монголияҕа икки сыл кумах хайарга сулууспалаабыппыт. Григорий буоллаҕына билигин куоракка бардым диэбитэ. Бэһэ көсүтэ сылдьыбытым. Онтон иккис маннык кинигэни бу биһи Малдьаҕар форумун оҥорорго этии киллэрэн бастакыбытын 2021 сыллаахха муспут Николай Семенович Ильиҥҥа тиксэриэм маннык кинигэни. Кини бастаан тэрийбитэ манна Павел Николаевич Харитонов били туохха музейга 2000 баллаахха түмсүбүппүт. Онтон бу бу кинигэни биһи малдьаҕардар хаамай киэн туттар киһибитигэр Павел Николаевич Харитоновка туттарабын. Советский Союз геройа туһунан бүтэһик таххабыт кинигэм.